utu nasiban minal kitabi yu'minuna bil jibti wat taghuti wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda minal ladzina amanu sabila. Alam taro apa ta ora ningali sapa sira ilal ladzina maring wong akeh utu kang den paringi den wehi sapa alladzina nasiban ing dumduman to bagian minal kitab saing kitab Taurat yu'minuna kali padha iman sapa alladzina bil jibti kelawan jibti berhala jibti wat tauhid lan berhala tauhid sonamani yaiku berhala karone li Quraisyin kedue kaum Quraisy wa yaquluna lan padha ngucap sapa alladzina utu nasiban lil ladzina maring akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina. Rupane Abi Sufyan wa ashabihi hina qalu ing dalem nalikane padha ngucap sapa Abi Sufyan wa ashabi lahum maring alladzina utu nasiban. Padha ngucap anahnu apa ta utahe kita iku ahda kang luweh oleh pituduh apane sabilan dalane wa nahnu kale utahe kita iku wulatul baiti pira-pira wong kang nandangi ngrumat Baitullah naski kale aweh inuman sapa kita al-hajj ing kang haji wa nukri lan nyuguh sapa kita adzaifa ing tamu wa nafukku lan mecat sapa kita al-aniya ing wong kang ing tawanan wong kang den boyo ngarepe tawanan wa nafalu lan agawe sapa kita iki redaksine niku enten sing nafalu lan agawe sapa kita ing liyane mengkono-mengkono kabeh enten sing nakilu niku nu'addi al-aqla bayari diat Muhammadun apa ta utawi Muhammad waqat khalafa lan teman-teman khalih nulayani sapa Muhammad dina abai ing agamane pira-pira mbae utawa pira-pira bapake Muhammad waqat lan megot sapa Muhammad ar-rahima ing sana raket wa faraka lan misai sapa Muhammad al-harama ing tanah haram haulai utahe kono-kono musyrikun ai antum tegese utahe sira kabeh ku ahda kang luweh oleh pituduh minal ladina tinimbang saking akeh amanu kang padha iman sapa ladina oleh pituduh apane sabilan dalane ai aqwamu tegese kang luwih jejeg apane tarikon dalane di alam taro ilal ladina utu nasiban minal kitabi wahai Muhammad tidakkah engkau lihat tidakkah engkau perhatikan orang-orang yang mendapat bagian, mendapat pengetahuan dari kitab Taurat, karena ulama-ulama Yahudi. Mereka malah beriman dengan jibti dan tauhid. Jibti dan tauhid niku napa? Jibtu niku asal maknane sesuatu sing rendah, sesuatu sing menjijikkan, niku namanya jibtu. Tauhid niku sesuatu yang melampaui batas saking kata-kata tuhzan. Teng ayat niki yu'minuna bil jibti wat tauhid. Orang-orang ahlul kitab mengimani jibti dan tauhid. Maksudnya napa? Enten beberapa pendapat menafsiri tentang jibti lan tauhid. Sing pertama, jibti lan tauhid niku sami. Niku maksude kullu ma'budin min dunillah, setiap perkara, setiap sesuatu yang disembah selain Allah namanya jibti.
namanya tauhid. Itu pendapat pertama. Jibti tauhid maknanya sama. Gitu, setiap perkara, setiap sesuatu yang disembah selain Gusti Allah. Mergo sing pantes disembah Gusti Allah. Sehingga lek sak liyane Gusti Allah diarani sesuatu yang menjijikkan untuk disembah. Sesuatu sing sangat rendah untuk disembah atau menyembah selain Allah itu sesuatu yang melampaui batas sehingga diarani jibtilan tauhid. Pendapat kedua, jibti niku maknane berhala dan sesuatu yang disembah selain Allah. Kemudian tauhid niku setan. Niki tafsirane Imam napa? Imam teng tafsir Kasab Imam Zamakhsyari. Tafsir Kasab niku lek nafsiri jibti niku berhala dan apa saja yang disembah selain Allah. Lek tauhid niku setan. Berarti membedakan antara jibtu lan setan. Lek niki berarti orang-orang alangkah aneh. Tidakkah engkau perhatikan ulama-ulama Yahudi yang punya pengetahuan kitab Taurat malah mengimani napa niku jibti berhala dan setan. Karena mereka mengikuti. Di antara kan dalam masalah sihir niku mereka mempercayai sihir, pada sihir itu sesuatu yang diajarkan oleh setan di masa Nabi Sulaiman. Pendapat ketiga niku jibti niku berhala, tauhid niku juru bicara berhala. Jadi riyen niku berhala-berhala niku enten juru kuncine. Mengke sing menterjemah napa maksude berhala niku. Golek wong ngkai persembahan duwe keinginan pamane. Keinginan napa ngoten nggih. Mengke dengan ritual berhala kan mboten saged omong. Nah, mengke sing nafsiri niku enten sing nafsiri, juru kuncine sing nafsiri. Oh, karo berhala iki awakmu kon ngene. Kon ngeten. Lah niku namine tauhid. Menurut sebagian ulama tauhid niku ngaten niku. Jadi guide penterjemahe berhala-berhala. Berhalane namine jibtu, penterjemahe niku atau juru kuncine niku namine tauhid. Sing nafsiri. Ya mbok dengan berbagai trik-trik. Oh ini maksudnya kamu kon rabi neh. Nah niku nggih niku namine tauhid penterjemahe. Pendapat keempat nafsiri jibti niku kahin niku peramal-peramal. Napa niku tauhid niku sahir, penyihir. Niku namine tauhid. Nah, ahlul kitab di antara ulamanya padahal mereka punya pedoman kitab Taurat tetapi kadang masih percaya dengan para peramal-peramal dan para penyihir-penyihir. Niku namanya yu'minuna bil jibti wat tauhid. Mereka masih suka meminta pendapat para peramal, masih suka mempercayai, masih menggunakan jasa-jasa para penyihir-penyihir. Dukun-dukun dan kang santet. Nomor gangsal maksude jibti niku Khayyib ibnu Akhtab. Maksude tauhid niku Ka'ab ibnu Ashraf. Zaman niku di antara pemuka Yahudi sing sangat terkenal niku namine Ka'ab bin Ashraf kalih Khayyib ibnu Akhtab. Orang-orang Yahudi mengimani
Ka'ab bin Ashraf dan Khayyib bin Akhtab seakan seperti Tuhan. Jadi lek wis sing kuwi sing ngomong wis kabeh niku ngandel kaya-kaya ora bakal salah. Padahal sing ngomong sing diomongne banyak sekali mengarah kepada kesesatan. Sehingga disindir alam tarilal ladzina utu nasiban minal kitab yu'minuna bil jibti wa tauhid. Nah, pendapat sing paling kuat jibti lan tauhid niki nama dari dua berhala. Ini teng mriki tafsirane sing dipilih Imam napa niku? Suyuti ditafsiri aiso namani li Quraisyin, nama dua berhala milik suku Quraisy. Wa yaquluna lil ladzina kafaru, dan mereka berkata kepada orang-orang kafir. Nah, ini tafsiran sing luwih paling dianggap paling kuat bahwa jibti tauhid niku dua berhala milik suku Quraisy. Awalnya setelah kekalahan orang kafir Quraisy di perang Badar, kekalahan yang sangat memalukan karena kafir Quraisy membawa 1000 pasukan dengan senjata lengkap, sementara umat Islam hanya 313, ada yang mengatakan 14, ada yang mengatakan 315, itu pun dengan senjata seadanya. Yang membawa pedang hanya 6 atau berapa, lainnya senjata seadanya. Ada yang bawa batu, ada yang bawa kayu dan lain sebagainya. Nah, ternyata kafir Quraisy yang 1000 pasukan lengkap malah kalah. Sehingga ini kekalahan yang sangat memalukan bagi kafir Quraisy. Enggak jadi ejekan, jadi bulan-bulanan suku-suku yang ada di Arab. Nah, ternyata kafir Quraisy hanya gembar-gembor. Hanya sok saja. 1000 kalah dengan 313, yang 313 hanya dengan senjata seadanya, hanya modal nekat, tetapi bisa mengalahkan yang 1000. Hingga banyak tokoh-tokohnya yang meninggal, termasuk Abu Jahal mati di perang Badar. Nah, di Madinah antara komunitas Muslim penyembah berhala dan Yahudi oleh Nabi sebelumnya sudah diikat dengan sebuah perjanjian yang dikenal dengan nama Piagam Madinah, bahwa mereka tidak akan saling menyerang, tidak akan saling mengganggu dan lain sebagainya. Nah, termasuk orang Yahudi juga terikat dengan perjanjian itu, sehingga ini yang dianggap oleh ulama-ulama kita bahwa Indonesia itu ya miniatur Madinah zaman dahulu. Sehingga di Indonesia itu kan dihuni oleh berbagai aliran, juga berbagai komunitas agama, suku yang berbeda-beda, tetapi dalam bingkai satu, yaitu Bhinneka Tunggal Ika. Di Madinah dulu juga demikian, ada yang penyembah berhala, paganis, ada yang tidak mengakui Tuhan, ada agama Yahudi, ya ada yang mukmin. Ketika Nabi hijrah ke Madinah, berhasil mengikat semuanya dalam satu ikatan sing diarani Piagam Madinah, sehingga mereka tidak saling menyerang. Tapi orang Yahudi terkenal licik. Ketika orang Quraisy niku kalah, mereka diam-diam, ya dipimpin oleh tokohnya Ka'ab bin Ashraf dan Khayyib bin Akhtab, itu datang ke Mekah bersama 30 orang seperti diriwayatkan itu. Nih Khasilu ma dzakaru annau ba'da waqati badrin dzaka sadru Ka'ab bin Ashraf. Setelah kemenangan orang Islam, orang Quraisy di Mekah merasa dipermalukan oleh umat Islam. Orang-orang Yahudi di Madinah juga merasa semakin khawatir, karena dengan kemenangan umat Islam ini menjadikan Islam semakin kuat di Madinah. Nah, padahal sebelumnya orang-orang Yahudi Madinah menjadi
yang dominan di Madinah. Sehingga dengan kemenangan itu orang-orang Yahudi merasa khawatir mereka menjadi tersisih. Sehingga secara diam-diam Ka'ab bin Ashraf dan Khayyib bin Qasim bersama 70 pasukan berkuda, orang berkuda datang ke Mekah. Fanazalu ala Abi Sufyan. Mereka kemudian bertamu ke Abi Sufyan karena waktu itu pemimpin tertinggi Mekah Abi Sufyan. Sebab tokoh-tokoh yang lainnya banyak yang mati di perang Badar, sehingga Abi Sufyan menjadi tokoh tunggal di kafir Quraisy. Waktu itu masih belum masuk Islam. Faksanu maswahum. Kemudian disambut dengan baik oleh Abi Sufyan. Summa qala lahum Abu Sufyan wa ashab. Abu Sufyan dan pengikutnya bertanya kepada tamunya itu, "Madza turiduna?" Apa yang kamu kehendaki? Kok tiba-tiba kamu datang bersama 70 orang ke sini? Faqalu nuridu harba Muhammadin wa naquddu adau. Kita itu ingin memerangi Muhammad dan merusak perjanjian kita. Piagam Madinah yang kita ikat mau kita rusak, mau kita khianati, dan kita ingin memerangi Muhammad. Ya karena kekhawatiran itu, kemenangan umat Islam di perang Badar itu menjadikan keimanan orang Islam yang di Madinah semakin kuat dan semakin banyak orang yang masuk Islam. Sehingga orang Yahudi menjadi sangat khawatir sekali. Faqala Abu Sufyan wa ashab lana manu ayyakuna hadza makron minkum. Kita masih belum percaya dengan apa yang kamu katakan. Jangan-jangan ini adalah siasat kamu. Karena memang orang Yahudi itu sudah dikenal sebagai orang yang ahli siasat. Biasa berkhianat dan lain sebagainya. Fa in kana ma yaquluna haqqan fasjudu li hadaini sonamaini. Kalau yang kamu katakan benar bahwa kamu mau memerangi Muhammad, bahwa kamu mau merusak perjanjian piagam Madinah, kalau memang betul buktikan sekarang sujudlah kamu kedua berhala, yaitu Jibti dan Tauhid. Nah, ini pendapat yang kuat karena ada sebabun nuzul ini. Sehingga ini yang dipilih Imam Suyuti menafsiri Jibti wa Tauhid sonamani li Quraisyin. Fasjudu li hadaini sonamaini fa fa'alu. Dan anehnya orang-orang Yahudi 70 yang dipimpin Ka'ab sebagai pemuka agama mau sujud kedua berhala ini. Padahal mereka adalah pengikut Yahudi yang tentu hanya menuhankan Allah, tidak mengakui berhala-berhala. Tapi mereka mau bersujud. Jadi memang orang Yahudi seperti apapun yang dilakukan demi kepentingannya tercapai. Nah, kemudian disindir Allah, alam taro ilal ladzina utu nasiban minal kitab yu'minuna bil jibti wat tauhid. Wahai Muhammad, perhatikan, itu orang-orang yang punya pengetahuan kitab Taurat kok malah beriman kepada jibti dan tauhid. Itu kan sesuatu yang aneh. Kok mau bersujud kepada dua berhala itu? Summa qala Ka'ab layak timinkum salasuna rajulan wa minna salasuna fanaziku akbadana bil Ka'bah fanuaitu rabbal bait linajidanna fi kita li Muhammad. Kemudian Ka'ab mengatakan, saya ingin ada 30 orang dari kelompok kamu kafir Quraisy, kemudian ada 30 orang dari golongan kita, kemudian masing-masing nanti berpegangan merangkul Ka'bah, kemudian berjanji setia akan menghancurkan dan memerangi Muhammad serta pengikutnya dan lain sebagainya. Akhirnya disetujui, kemudian ada 30 orang dari kafir Quraisy dan 30 orang dari kafir Yahudi, kemudian mereka berangkulan bergandengan memegangi Ka'bah, berjanji untuk bersama-sama memerangi Muhammad. Orang kafir Quraisy memerangi secara terang-terangan, nanti orang Yahudi membantu dengan sembunyi-sembunyi sambil mengkhianati perjanjian-perjanjian mereka. Summa qala Abu Sufyan li Ka'ab. Kemudian Abu Sufyan berkata pada Ka'ab,
tokoh agama Yahudi waktu itu. Innaka umruun taqra'ul kitab wa nahnu ummiyuna. Kamu adalah orang-orang yang bisa baca kitab-kitab kuno. Dan kita adalah orang-orang yang tidak bisa membaca, tidak bisa menulis. Fa ayyuna ahda sabilan. Maka menurut kamu mana yang golongan benar? Apakah kita ataukah golongannya Muhammad? Ini sing dimaksud nih ayat sak terus niku wa yaquluna lil ladzina kafaru haulai ahda minal ladzina amanu sabila. Jadi ini pertanyaan Abu Sufyan, apakah kita orang-orang Quraisy yang benar ataukah Muhammad dan pengikutnya yang benar? Faqala Ka'ab. Kemudian Ka'ab berkata kepada Abi Sufyan, "Iqrid ala dinikum." Kamu sebutkan ajaran-ajaran agama kamu seperti apa? Faqala Abu Sufyan, "Nahnu nankhurul hajid." Menyebut-nyebut kebaikan orang-orang kafir. Kita ini orang yang selalu menyembelih binatang-binatang untuk menjamu orang-orang yang haji, kata Abi Sufyan. Karena kan tiap tahun semua orang yang merasa mengikuti ajaran Nabi Ibrahim semuanya melakukan ritual haji di Mekah tiap tahun. Sebab haji memang warisan dari ajaran Nabi Ibrahim. Walaupun haji mereka sudah berubah seperti yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim, tapi mereka merasa bahwa yang dia lakukan ya seperti yang diajarkan Nabi Ibrahim. Ya, kalau orang-orang Quraisy, termasuk orang Quraisy di Mekah pun juga merasa bahwa ajaran mereka ajaran yang mewarisi ajaran Nabi Ibrahim. Ya, tapi mereka menyembah berhala, dianggap itu ya ajaran Nabi Ibrahim. Nah, biasanya kalau haji, orang-orang yang keluar dari kota Mekah yang memberikan jamuan itu adalah orang-orang Quraisy. Sehingga bisa mengatakan kita itu selalu menjamu orang-orang yang haji. Wa naskihim alma, yang memberi minum mereka ya kita semuanya. Karena orang Quraisy itu menjadi tuan rumah. Jadi merasa bahwa itu sebuah ritual yang harus mereka lakukan. Kalau ada, dianggap itu tamu-tamunya Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, sehingga mereka yang menjamu, mereka yang memberikan minuman. Wa nafukul ani wa nasilu ar-rahim. Kita juga biasa membebaskan tawanan. Kalau kita punya harta yang banyak, maka kalau ada orang tertawan kita bebaskan. Kemudian kita biasa bersilaturahim. Wa nu'ammiru baita rabbina wa natufu biya. Kita yang meramaikan Baitullah, karena menurut orang jahiliyah Ka'bah itu ya Baitullah. Kita juga biasa tawaf dengan ritual mereka. Wa nahnu min ahlil haram. Kita juga penduduk tanah haram. Kata Abu Sawan, sementara Muhammad faraqo dina abai, malah menyalahi ajaran nenek-nenek moyang mereka. Kata Abu Sufyan, ya ajaran nenek moyang mereka yang menyembah berhala-berhala itu. Lah Muhammad membawa ajaran baru yang menyalahi ajaran nenek moyang mereka. Waqat ar-rahim, Muhammad ya memutuskan tali persaudaraan. Mereka hijrah ke Madinah, itu berarti kan memutuskan tali persaudaraan. Mereka meninggalkan tanah haram, sementara kita malah menjaga tanah haram. Muhammad malah meninggalkan tanah haram, meninggalkan tanah suci. Bagi orang Mekah ya tidak ada tempat yang suci selain Mekah. Dulu Yasrib itu tanah yang sebelum menjadi nama Madinah, tanah yang tidak begitu dikenal. Ya dikenal tapi tidak menjadi tanah favorit. Orang itu yang menganggap tanah suci itu ya Mekah. Wadinu Muhammadin. Jadi oleh orang-orang Mekah
meninggalkan Mekah itu dianggap sebuah aib. Karena itu tanah suci, wong sudah bertempat di tanah suci kok malah pindah dari tanah suci. Nah, sehingga dianggap aib. Sehingga apa yang dilakukan Muhammad itu sebuah aib bagi orang Mekah. Wa dinu Muhammad hadisun, agama Muhammad agama baru, sementara agama kita adalah agama yang kuno, warisan dari Nabi Ibrahim menurut yang dianut oleh Abi Sufyan. Faqala mongko ngendika sapa Ka'ab. Jadi itu meninggalkan Mekah itu dianggap apa itu aib. Nanti kalau menurut orang Islam nanti sebaliknya ya. Orang itu kalau sudah hijrah dari Mekah menuju Madinah itu kok duwe kepinginan hidup lagi di Mekah itu malah aib. Karena seakan hijrah itu gak ikhlas. Hijrah gak ikhlas. Makanya orang yang ikut Nabi ya hijrah ke Madinah itu tidak ada yang punya keinginan untuk kembali lagi ke Mekah karena itu dianggap aib. Koyo-koyo hijrah itu gak tenanan. Tapi yang belum hijrah kemudian setelah itu masuk Islam, setelah Fathu Makkah ya tidak perlu hijrah karena memang tanah paling suci ya Mekah itu. Faqala ngendika sapa Ka'ab. Nah, itu kalau tanah suci itu seperti itu. Yang kemudian nanti Madinah menjadi tanah suci ya karena Nabi Muhammad. Dulu ada seorang wali besar namanya Yahya bin Mu'ad. Ini seorang wali dan seorang ahli ma'rifat. Kemudian dia punya saudara. Terus saudaranya itu menjelang meninggal, ketika akan meninggal berkirim surat kepada Syekh Yahya bin Mu'ad. Saya Mu'ad tempatnya di Balkh di Iran, kemudian saudaranya menempat di Mekah. Nyurati pada saudaranya, isi suratnya itu, saya itu punya 3 keinginan yang sudah saya panjatkan kepada Allah. 2 sudah dikabulkan Allah, yang 1 belum terpenuhi. 3 keinginan itu, yang pertama, saya ingin bisa bertempat di tanah yang paling suci di muka bumi ini. Kok? Karena ya asalnya dia Iran seperti Syekh Yahya. Nah, kemudian dikabulkan Allah, bisa haji, kemudian bisa bekerja di Mekah sehingga menjadi orang kaya, sehingga bisa punya rumah dan menempat di Mekah. Keinginan saya sudah terpenuhi. Yang kedua, saya punya keinginan yang aku panjatkan pada Allah agar nanti ketika di Mekah bisa punya budak yang membantu segala keperluan saya sehingga bisa beribadah dengan sempurna di Mekah. Dan ternyata sudah dipenuhi. Sukses di Mekah sehingga punya budak yang melayani mau wudu dan lain sebagainya sehingga saya bisa beribadah tenang di Mekah. Keinginan ketiga, sebelum meninggal saya bisa bertemu dengan kamu. Ini yang belum dipenuhi oleh Allah. Oleh Syekh Yahya, karena dia seorang wali ma'rifat, dibalesi. 3 keinginanmu itu menunjukkan bahwa kamu itu orang yang tidak berilmu. Keinginan sing gak genah. Wong pertama, kamu punya keinginan bisa bertempat di tempat yang baik. Mestinya lek kowe wong sing genah njaluk nyang Gusti Allah supaya dadi wong sing apik. Ora manggon yang tanah sing apik, dadi wong sing apik. Karena kalau kamu menjadi orang yang baik, dimanapun kamu bertempat tanah itu menjadi baik. Meskipun kamu di tempat di Mekah, tapi lek kowe iku dadi wong sing gak genah ya malah dosane mundak akeh. Kepinginan kok manggon nyamuk kamsnya kepinginan dadi wong sing apik. Madinah itu dulu tanah yang tidak begitu disukai orang. Tapi mergo dingge manggon Kanjeng Nabi, wong sing paling apik sak donya akhire dadi tanah suci.
Lirboyo niku riyen tirose nggene maling kan. Mergo dinggoni Abdul Karim sing apik ya saiki dadi panggonane santri wong sing ibadah. Dadi sing luwih penting iku dadi wong apik ora manggon yang tanah sing apik. Wong dadi apik ya tanah dadi apik. Kepinginan sing nomor loro kowe duwe pinginan duwe budak sing iso nglayani kowe ibadah. Lah iku tambah gak genah nih cara ya so Imam Yahya. Mestine wong kowe iki kawulane Gusti Allah. Kok malah duwe kepinginan duwe kawula jenenge kan nyaingi Gusti Allah. Wong kowe iki kawula. Kok duwe kepinginan duwe kawula. Mestine kepinginanmu ya lek iso ya ibadah sak api-apike tanpa harus diladeni wong liya. Sing ketiga kowe luwih gak kenal, iki kepinginan arep mati kok ndek kepinginan ketemu aku. Mesti lek kowe wong apik tenanan ya pikiranmu nyang Gusti Allah, ndang ketemu Gusti Allah ora ketemu makhluke. Gusti Allah kok repot ketemu makhluke. Gusti Allah sing mbok adep iku Gusti Allah zat sing paling apik. Yo jane Abi Sofyan iku Muhammad iku wong sing gak genah. Mergo wong wis manggon yang Mekah kok malah pindah yang Madinah. Akhirnya Kaab muni ngeten. Kaab jawab ngeten. Pakola Kaab antum wallahi ahdasabilan. Oleh ngono berarti awakmu kuwi wong kafir Quraisy iku sing luwih bener ajarane timbang Muhammad. Nah, ini akhirnya sing dikritik karo Gusti Allah wa yaquluna lil ladzina kafaru haulai ahda minal ladzina amanu sabila. Mereka mengatakan kepada orang-orang kafir yaitu Abu Sufyan dan pengikutnya, kamulah orang yang lebih benar jalannya daripada Muhammad dan pengikut-pengikutnya. Jadi intinya teng ayat niki Gusti Allah niku ngritisi wong Yahudi pertama bahwa wong Yahudi kuwi wong sing bodhone nemen. Wong duwe ajaran kitab Taurat kok malah gelem nyembah berhala. Iwan bodho nemen. Ngluwi bodhone wong kafir Quraisy. Wong kafir Quraisy pancen gak duwe pedoman. Cara nyembah berhala sik enek pantese. Senajan ya keliru. Lah wong Yahudi wis duwe ajaran sing genah, lah kok malah gelem kon nyembah berhala. Iku sing luwih nemen. Sing kedua niki wau ngarani wong kafir luwih bener ajarane timbangane Muhammad sak pengikute. Ya wis bodhone. Sing wis bodho loro. Gelem nyembah berhala nganggep wong kafir Quraisy luwih bener timbangane Muhammad lan pengikut-pengikute. Ha ulai ahda minal ladzina amanu. Ulaikal ladzina la'anahumullahu wa mayyal anillahu falan tajida lahu nasyira. Ulaika utai samudayane mengkono-kono musyrikun iku alladzina wong akeh la'anahum kang laknati ing alladzina sapa Gusti Allah. Ulaika utai samudane mengkono musyrikun alladzina wong akeh la'anahum kang wis nglaknati ing alladzina sapa Allah. Paman ta sapane wong yal'an nglaknati hu ing man sapa Allah falan tajida mongko ora nemu sapa sira lau maring man nasiron ing zat kang nulungi manian tesi kang nyegah min adabi sang siksane Allah. Gusti Allah akibat dua kebodohan iki yaitu wis ngerti duwe ajaran sing bener kok malah nyembah berhala nganggep wong-wong kafir niku luwih bener timbane wong Islam sehingga Gusti Allah ngarani merekalah orang-orang yang telah dilaknati Allah. Nah, orang yang dilaknati Allah maka kamu akan melihat Muhammad nanti di akhirat tidak ada satupun yang bisa menolong. Sebab maknane laknat itu artinya dijauhkan
dari rahmati Gusti Allah. Nah, lek wong niku didohne saka rahmati Gusti Allah, ya siapapun mesti tidak akan ada yang mau membantu. Malaikat-malaikat ya mesti melu ngelaknati. Karena kalau Allah sudah menjauhkan dari rahmatnya, maka orang itu tidak ada satupun yang akan bisa membantu menjing teng akhirat. Aduh, niku namine laknat. Laknat niku ngedohne saka rahmati Gusti Allah. Nah, nglaknati niku lek Gusti Allah nglaknati nggih angsal-angsal mawon, Gusti Allah niku wis semerap endi sing berak mendapat laknat atau mboten. Nah, lek antar menungso niki mboten angsal nglaknati. Mergo sing gadah hak menjauhkan saking rahmati Gusti Allah namung Gusti Allah. Sehingga lek menungso mboten angsal nglaknati dateng menungso itu. Hukume kali ulama diperinci. Setunggal lek nglaknati secara takyin niku wonge diomongne. Mane laknat untukmu wahai Zaid. Laknat untukmu wahai si A. Ini kan namanya ditakyin, dijelasne, ditentokne. Ngeten iki ulama sepakat ngarani haram. Baik sing dilaknati niku wong mukmin utawa wong kafir. Tiang kafir mawon niku lek dilaknati secara takyin niku cara ulama haram mboten angsal. Napa malih wong mukmin. Dari ulama mergo kita mboten ngerti. Senajan niku wong kafir. Sebab nanti kita niku mboten ngerti akhire engko tetep kafir napa akhire engko mlebu Islam. Kadung kita nglaknati ternyata karo Gusti Allah diwe hidayah mlebu Islam. Iku iso-iso sing nglaknati malah diwalik Gusti Allah malih gak karu-karuan. Nah, kecuali lek tiang-tiang sing jelas ngantek akhir tetap dalam keadaan kafir. Niku dilaknati mboten napa-napa. Ana Abu Jahal. Niku kan wis enten keterangan sing jelas ngantek mati kafir. Terus ade nglaknati, laknat kanggo Abu Jahal mboten napa-napa. Laknat kagem Fir'aun wis mboten napa-napa. Mergo wis jelas ngantek mati kafir. Laknat kanggo Abu Jahal iki mboten napa-napa. Maka wis jelas ngantek akhir tetap kafir. Tapi lek dereng jelas ngantek mati tetap kafir apa mboten, ulama tetap ngarani mboten angsal. Arien ketika gegeran Jakarta sing nglaknati Ahok lan saterusé saleh kiai gak setuju. Sebab iku sik urip, sik enek potensi akhire engko ya mlebu Islam utawa ora mboten ngerti. Iso dadi wakeh nggih wong sing asale kafir menjelang akhir mlebu Islam, ya enek wong sing asale Islam akhire malah dadi kafir. Lan mboten asal laknati. Cara langsung lek takyin mboten angsal. Ade mboten ngerti akhire piye. Omane wong mukmin kok dilaknati, wis ku jelas-jelas dosa gedhe. Nah lek nglaknati secara umum niku mboten napa-napa. Mane laknat Allah alal kafirin. Mboten napa-napa. Mergo mboten nyebut jeneng. Ta laknatullah alal dzalimin. Wong sing zalim muga-muga dilaknati Gusti Allah mboten napa-napa. Mergo kan secara umum. Tapi lek secara khusus lha niku sing dadi masalah. Enek sing ngarani angsal tapi kata ulama ngarani mboten angsal. Niku lek kafir. Lek mukmin ulama sepakat ngarani lek napa terang-terangan niku haram lek mboten haram. Gusti Allah mboten napa nglaknati. Senajan sing dilaknati tasik urip mergo Gusti Allah zat sing ngerti mengke akhire tiyang niku dos pundi. Gusti Allah niki dawuh mereka adalah orang-orang yang telah dilaknati Allah dan orang yang telah dilaknati Allah maka di akhirat tidak ada satupun yang akan bisa membantu. Kalau Gusti Allah sing nglaknati liyane minjing mesti melu nglaknati. Tapi lek sing nglaknati menungso dereng mesti liyane nggih nglaknati. Kita nglaknati dereng mesti Gusti Allah nglaknati teng tiyang niku. Mergo hakikate sing semrap Gusti Allah. Tapi lek Gusti Allah nglaknati
niku sedanten mesti melu nglaknati. Ayo dawane lek wong niku dilaknati Gusti Allah wis mesti mijing teng akhirat mboten enten zat sing saged mbantu niku. Palan tajida lahu nasira. Aibal balik alahum apa ta iku tetep keduwe alladzina utu nasibam minal kitab. Nasibun utai dumduman atau bagian minal mulki saking keraton kekuasaan. Ai laisa tegese ora ana iku lahum keduwe al yahud apa syai'un suci-suci minu sing mulku. Walau kana lamun ana apa al mulku Faizan mongko nalikane laukana layu tuna ora aweh sapa alladzina utuna nasiba minal kitab anna sing menungso nakiron ing suci-suci kang gedhe. Ai syai'an tegese tafihan kang gedhe. Qadrun nakroti kang sak kira-kirane ledhoke kurma bidhorin nawati ing dalem jabane isi kurma. Li farati bukhlim krana bangete bagile alladzina utu nasiban. Gusti Allah bahkan mereka tidak punya kekuasaan sama sekali. Bahkan andaikan mereka punya kekuasaan, mereka tetap tidak akan memberikan kepada yang lainnya meskipun hanya sedikit. Ingatan. Mulku niku namine kekuasaan. Mulku niku enten mulku dzahir, enten mulku fil dzahir, enten mulku fil batin. Mulku fil dzahir nggih kekuasaan-kekuasaan teng donya niku napa niku kekuasaan sing kaitane kalih kekuasaan formal ngeten niki. Dadi presiden, dadi gubernur, dadi wali kota, dadi lurah itu namanya mulku bidzahir, kekuasaan dalam urusan tatanan zahir. Enten mulku fil batin, kekuasaan dalam tatanan batin. Ini ku para ulama-ulama sing betul-betul ahli ilmu lan ahli amal. Niku gadah kekuasaan dalam urusan batin, urusan kalian Gusti Allah. Nah, enten tiang niku sing gadah mulku fid dzahir sekaligus fil batin. Niku nabi. Lek nabi niku statuse mulku fid dzahir nggih mulku fil batin. Ana Kanjeng Nabi Muhammad niku pemimpin agama sekaligus pemimpin negara. Pemimpin negara sekaligus pemimpin agama. Nah, dawuh Gusti Allah bahwa mereka orang-orang ahlul kitab itu tidak punya kekuasaan sama sekali. Andaikan mereka diberi kekuasaan, mereka tidak akan menggunakan yang benar. Itu diarani faidzan la yu'tunan nasa nakira. Am yaksadunan nasa apa to atau balik padha drengki sapa alladzina utu nasiban annasa ing menungso. Ain nabiyat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alama yang ngasih perkara atahum kang wis paring sapa hum ing nas sapa Allah min fadli saing anugerah Allah. Ai minan nubuwati si kenabian wa kasratin nisailan akeh wong wadon ya tamat tauna kan ya ini tafsirnya rono jan iki mungkin wae ya tamat tauna kang padha ngarep-ngarep padha sapa alladzina utu nasiban zawalau in ilange fadl anhu saking Kanjeng Nabi wa yaqulan lan ngucap sapa alkitab lau kana lamun ana sapa Muhammad kunabiyan nabi lastaghala mengko ditungkul sapa Muhammad animisai ando saking wadon. Apakah mereka yaksadunan nas? Ini kalau wau
eh ini sing dikecam Gusti Allah teng Ahlul Kitab. Siji sing pertama wau napa niku bodho sing nemen. Mergo ngerti ajaran kitab Taurat tapi nyembah berhala. Gelem kon nyembah berhala. Ngerti kitab Taurat ngarani wong kafir luwih bener ajarane timbangane wong-wong sing iman nyang Gusti Allah. Nah, sing kedua dikecam Gusti Allah bahwa Ahlul Kitab memimpin wong sing bakhil nemen. Sehingga digambarnya Gusti Allah, mereka tidak punya kekuasaan. Andai mereka diberi kekuasaan, mereka tidak mau memberikan kepada manungsa meskipun sedikit. Ini saking bakhile pemimpin-pemimpin Yahudi. Mereka hanya menumpuk kekayaan dari umatnya, tetapi mereka tidak pernah membantu kepada yang lainnya. Ini bakhil nemen. Sing ketiga, bahwa mereka punya sifat hasud, dengki. Am yaksadunan nas, bahkan mereka dengki, iri dengki kepada nas. Nas niku asal maknane menungso. Lha jenenge menungso nas masyarakat niku berarti punjul saka siji. Nah, sehingga an-nas niki ulama nafsiri berbeda. Pendapat yang pertama, ini tafsirnya sahabat Abdullah bin Abbas, an-nas niku maksudnya Kanjeng Nabi lan mukminun. Sehingga orang-orang Yahudi dengki dengan kesuksesan Nabi Muhammad dan orang-orang mukmin karena bisa menang dalam perang Badar. Lek teng mriki sebagian malih ndawaken an-nas niku maksudnya Kanjeng Nabi. Nas niku mesine kan tiyang kathah. Tapi maksudnya namung Kanjeng Nabi mawon. Nah, teng napa Kanjeng Nabi kok diarani Anas padahal namung setunggal? Mergo segala sifat kebaikan sing digadhahi menungso niku enten teng Kanjeng Nabi. Seakan Kanjeng Nabi kaya mewakili kabeh menungso sing apik. Segala sifat sing dimiliki menungso sing apik teng donya niku digadhahi Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi disebut Anas. Ini namanya itlaqul kul tapi iradatil juz. Sing diomongne niku masyarakat, ning sing dikarepne namung Kanjeng Nabi. Nabi. Alama ataumullah min fadli, atas anugerah yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad. Lah anugerah ini ku napa? Sebagian dawakan maksudnya anugerah niku kenabian. Sebagian dawakan Kanjeng Nabi bojone kathah. Niki akhirnya wong Yahudi niku ndadekne drengkine wong Yahudi. Nek teng mriki kalih-kalih niku di samping Kanjeng Nabi Muhammad dadi nabi, ya Kanjeng Nabi bojone kathah. Niki ndadekne sengite wong Yahudi. Nubuah maklum. Mergo anugerah terbesar Gusti Allah teng menungso nggih dadi nabi niku. Wong dadi nabi niku berarti oleh anugerah sing notok. Mboten enten anugerah sing ngungkuli dadi nabi. Mergo niku namung diwehne napa Gusti Allah hanya untuk orang-orang tertentu. Menurut riwayat jumlah nabi niku napa niku 124.000. Sing dadi rasul 313. Mungkin sing wajib diketahui 25, sing paling dhuwur sing ulul azmi, sing 5 niku Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. Paling dhuwur niku. Nah, hingga lek wong dadi nabi iku berarti oleh anugerah sing luar biasa. Sehingga cara wong Yahudi drengki niku nek pantese. Luwih-luwih Nabi Muhammad niku bangsa Arab. Nah wong Yahudi ngrumangsa bahwa anugerah menjadi nabi niku sing pantes sak sampunipun Nabi Ibrahim lan Nabi Ishak hanya keturunan Yahudi. Cara wong Yahudi. Liyane niku dianggap ora pantes. Nah niku malah nabi sing akhir zaman malah wong Arab. Sehingga drengki. Wa kasratin nisa. Bojone akeh. Nabi kan diparingi kelebihan kali Gusti Allah angsal garwa punjul saka sekawan ngantos 9 napa pinten. Di antara Yahudi muni ngeten.
lau kana nabiyan lastaghalla anisa. Wong Muhammad iku nabi mesti ora bakal rabine akeh. Lho padahal nabi-nabine Bani Israil bojone niku kata-kata. Tapi ora dadi masalah. Mbasan Nabi Muhammad wong Arab sing rabine sanga malah digegeri. Wis modele wong Yahudi ngoten. Pokoke wong Yahudi niku sing gak kaya kiambake dianggap salah. Ya kasalah ndawaken faqat ataina mongko teman-teman paring sapa kita ala Ibrahim ing keluarga Nabi Ibrahim keturunan Nabi Ibrahim jadi tegese bae napa niku napa niku jadi nggih Ibrahim jadi tegese mbah Mbah Ibrahim ka Musa wa Daud wa Sulaiman Alkitab yang kitab bal hikmata ing Alkitab kitab bal hikmata lan kenabian wa nubuwah wa ataina lan paring sapa kita hum ing ali Ibrahim mulkan ing kraton adiman kang agung. Pakana mongko ana iku li Daud ke Nabi Daud apa tisun songo wa tisun lan 10 apane imro'atan wong wadone. Wali Sulaiman lan Nabi Sulaiman alpun 1000 marupane wadon baina qurratin ing mangane wadon kang merdeka wa syariatin lan syariah. Nggih. Kali Gusti dijawab bahwa hasud yang Kanjeng Nabi mergo Kanjeng Nabi dadi nabi, mergo duwe kekuasaan. Kanjeng Nabi bojone songo niku mestine mboten perlu. Mergo wong nabi-nabine wong Yahudi kali Gusti Allah ya dikai kekuasaan, didadekne nabi, ya didadekne bojone akeh. Kok ora dimasalahne kali wong Yahudi. Menurut riwayat Nabi Daud niku bojone 99. Nabi Sulaiman malah 1000. Bojo 1000 niku kan pomo bojo siji sedina jatahe sedina iku ketemu yang bojo pertamane dadak 3 tahun gitu. Setahun kan 350 bojone 1000 bojo pertama dijatah sedina iso balik yang bojo pertama dadak butuh 3 tahun. Wah ini karo wong Yahudi gak dimasalah nih. Tapi mbasan Kanjeng Nabi bojone songo digegeri, dianggap nabi kok bojone akeh. Mesti nabi gak perlu repot-repot ngurusi bojo kathah. Ah niku model wong Yahudi ngoten niku. Oh setengah sedasa nggih. Nek kirang nyuwun ampun. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.